الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб тема ккола бечелъи ва гьединанго мискинлъи. Гьеб кӀиялъего исламияб диналъ щиб къимат кьулеб абун. Нилъеда лъазе ккола я бечелъи, я мискинлъи гьеб гьечӀеблъи чи я кӀуду гьавулев, я гӀудувегӀан гьавулев жо. Единственный жо чи тӀадегӀан гьавулевги, гӀудувегӀан гьавулевги гьеб ккола Аллагьасукьа хӀинкъи. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», хӀакълъунго, Аллагьасда аскӀор тӀадегӀанал нужер гьел ругелгойила цӀикӀкӀун Аллагьасдасан хӀинкъулел. Гьелъ нилъеда бихьула Билал асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кин кӀуду гьавурал, жив хӀабашияв вукӀигун цадахъ, гьединанго Салманул Фариси кин кӀуду гьавурав, жив фарисияв вукӀигун цадахъ, жиги-жуги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абухъе: «سلمان منا يا أهل البيت», Салман нилъер рукъалъул агьлуялдаса кколин абун. Нилъеда лъазе ккола гьаб дуниялалъул рукъ жиб гьечӀеблъи алжан. Алжан гьаниб жаниб букӀинин абун Аллагьас къотӀи кьун гьечӀеблъиги. Гьаб дуниялалъул рукъ букӀи дарул имтихӀан, экзаменалъул рукъ, хӀалбихьалабазул рукъ. Мисалалъе босани, цо чи цӀалун хадув дос экзамен кьулах. Доб экзамен кьулеб комната досие хадубехун жо хӀалтӀизеги хӀалтӀун щулеб гӀарацги, гьебги дабги, ахал, хурзал, цинги цо ахалъул начальник, цо заводалъул начальник абун, гьагъаб экзаменационный рукъу жанив вугев заманиялъ гъосие рукъ гурони букӀуларо, гурищха? Хадув улагъов дуниялалъул рукъуго, гьагъаб экзаменалда рекъун улагъов хадубехун жиндие дуниявияб алжан гӀуцӀизех. Гьагъабго мисалалда гьаб дуниялги ккола абадияб рукъалъе экзаменационный рукъ, экзамен кьулеб рукъ ккола. Кин нилъеца гьаниб экзамен кьунани, хадубехун нилъер къисмат битӀизе бугеб, кин нилъеца гьаниб экзамен квеш кьунани, хадубехун нилъер абадияб рукъалъул, ай, цинги нилъее гӀатӀилъиги букӀизе гьечӀеб. Гьел Суратул Мулкалъул тӀоцебесеб кӀиабилеб аяталда хъвалелдасан ккола: «بسم الله الرحمن الرحيم», нилъеца гӀемер жиб цӀалулеб. «تبارك الذي بيده الملك», ай гьев Аллагь тӀадегӀан гьавулила, жиндир кверщаликь кинабниги мулк бугеб, ай махлукъат жиндир кверщаликь бугев. «وهو على كل شيء قدير», гьев Аллагь вугила кинабниги жоялда хӀалкӀолев. «الذي», гьединав гьев Аллагь, «خلق الموت والحياة», жинца хвелги чӀаголъиги бижарав, дуниялалъул рукъуб ва гьединанго ахираталъул рукъуб чӀаголъиги. Щиб гьабизе? «ليبلوكم أيكم أحسن عملا», жинца нужер ихтибар, хӀалбихьи гьабизе, кинал нужер гӀамалалъул рахъалъ лъикӀал ругел абун, берцинал ругел абун, «وهو العزيز الغفور», Аллагь жив вугила ТӀадегӀанав, Ал-Гъафуру, жинца мунагьал чурулев. Гьаниб «ليبلوكم», хӀалбихьи, Аллагьасда лъаларого букӀун гуро бугеб, ГӀалица щиб гӀамал гьабизе бугеб, ГӀумарица щиб гӀамал гьабизе бугеб, АхӀмадица щиб гӀамал гьабизе бугеб, Сурхайица щиб гӀамал гьабизе бугеб, Аллагьасда гьеб лъалан, Аллагьасе бокьана жив гӀадилав ритӀухъав вукӀин халабун, нилъер хӀужжа тӀагӀизе, къиямасеб къуялъ нилъее щибго гӀузру бугеллъун нилъги гьечӀого рукӀизе. Гьелъ гьаб дуниял гьаб ккола бечелъи бугониги, мискинлъи бугониги, сахлъи бугониги, щиб бугониги имтихӀан хӀалбихьиялъул рукъ. Мисалалъе босани, экзаменационный залалъул жанив кинавго чиясе цого бертал рукӀуларо, рукӀулищха? Цоясе бачӀула тӀоцебесеб билет, бечелъиялда хурхараб, цоясе бачӀула кӀиабилеб билет, унтиялда хурхараб, гьав цоясе бачӀула лъабабилеб билет, сагъав чияс гьаризе кколел жалазул бицараб, дав цоясе бачӀула цоги батӀаяб билет. Гъодинан дуниялалъул рукъуб экзаменационный бакӀалда батӀа-батӀиял бертал рукӀулеб киниги экзаменалъул хӀалбихьалабазул дуниялалъул рукъубги Аллагьас магӀнавиял бертал гьарун вуго жив-жив чиясул хӀалбихьулеб. Гьав цоясе бечелъи кьун, гьав цоясе гӀелму кьун, щиб гъос кӀиясго гъолдалъун гьабулеб абун, гьав цоясе сахлъи кьун, кибе гъос гъов хвезабулеб абун, дов цоясе кӀалзул фасахӀалъи кьун, кинал гъос стихаби хъвалел абун, дов цоясе фулана, фулана, фулана кьун, батӀа-батӀияб куцалъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола чӀаголъи, мискинлъи, бечелъи, кинабниги гьеб букӀи имтихӀан хӀалбихьи. Гьев чиясе рекъоларо гьеб хӀалбихьалабазул жив вукӀине рахӀаталда вега вахъун, дун бечедав вугин абун цояв, дун сагъав вугин абун цояв, жив-живасда лъазе ккола, гьелда нахъасан жинца жиндие гьеб кинабго кьулев Халикъ БетӀергьан разилъи тӀалаб гьабизе. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола, дуниялалъул бицулеб бакӀалъул авалалда: «فكل مغرور بها إلى الذل مصيره», кинавниги гьелдалъун гуккарав чи гьев вугила жив инжитлъиялде жиндир ахир буссулевлъун. ХӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ бусурбабазухъ гӀарац гьечӀого гьечӀо. Бусурбабазухъ гӀарац буго, бусурбаби гурел регун хьихьизе кӀолеб. Жакъасеб къуялъ бусурбабазул проблема ккола диникълъи, дин гьечӀолъи. Яги гъоб дин жодор свери цохӀо гӀицӀаб балеб как кӀалалде, загьириял гьарулел ишазде хӀежалде ана вачӀана, гӀемерисесда дов хӀежалде аниги дура гьарулел жалги лъаларев, киса-кивего вукӀулев руководителасда хадув лъун, дой эбелалда хадуб лъимер гӀадинан. Гурищха? Жакъа къуя чанго перевод гьарурал хъварал тӀухьдулги рукӀун ругев хӀалалъ хӀежалъул хӀакъалъулъ мая нилъее цӀаларал чагӀаз къачӀан кьабун кьун ругел. Гьелъ дуниял гьеб кколила, «فكل مغرور بها إلى الذل مصيره», кинавниги гьелдалъун куккарав чи инжитлъиялде живулев. Дуниялалъул рукъу батӀалъи гьечӀо гьев, ахираталъул рукъу батӀалъи гьечӀо баракат бахъун. «وكل متكبر بها», гьелдалъун чӀухӀаравщинав чиги, «إلى التحسر», хӀасратлъиялде «مصيره», гьесул вуссулеб бакӀ бугила. Бакълъухъ вукӀун вуго цояв диналъул вац. Дов цинги ретӀун хъурумалъул чакмаял, хъурумалъул чакмаялха домахалъ умумуз ретӀулел рукӀарал, гьанже бугеб молодёжалда гъол лъаларо кроссовкаби гурунан. Долги ретӀун, цинги лъун папахаги, рагъидасан вилълъун вуго тӀинкъу-тӀинкъ, тӀинкъу-тӀинкъилан бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадида цеве. Дов чи вукӀун вуго, кӀиго этажалъул мина жинцаго гамачӀги бахъун барав чих. Гьанже жиндирго чурхул жаналдеги, жиндирго чурхул къуваталдеги мугъчӀвай букӀинарищха жагьилавги вугунани? Цинги додин вилълъулаго, вихьарав бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадида, къуддиса сирругьу, дос абун, МухӀаммадин, цо тӀинкъун-тӀинкъилан лъикӀ гьечӀищин гьадинилан. Ос абун, Ибрагьимин абун буго, Аллагьасул хӀукму бужал щвараб маха Израил малаик кӀалев балагьуларилан. Заманго инчӀого бусаде кканила дов чи, живго жиндаго буржуларуго, жив гӀадинасев сагъав чи бусадейищ кколевин абун, къандалъуда лъур-лъудизабун гъванща хӀулун букӀанила досул. БичӀчӀулеб бугеби? Гьелъ гьаб дуниял гьаб ккола хӀакъикъаталда Аллагьас хӀалбихьиялъе тӀамураб жо. Гъолдалъун чӀухӀарав чиги рес гьечӀо хӀасратлъиялде цо къуялъ вуссичӀого. شأنها الهرب, гьелъул иш бугила лъути, من طالبها, гьеб тӀалаб гьабулев чиясдасан, والطلب لهاربها, амма ила гьелъ тӀалаб гьабулила гьелдаса лъутулев чи, рагӀадалъул мисалда, мун цеванагӀан хадув вачӀулев, кквезе лъугӀанаан, кквезе щвечӀого хвезеги хулев. ومن خدمها فاتته, щив чи вугониги гьелъие хъулухъ гьабун, гьесдаса гьеб борчӀула, ومن أعرض عنها واتته, гьелдаса вуссарав чиясе гьеб бачӀула, لا يخلو الصفو عن شوائب الكدرات. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, ва гьелъул бацӀцӀалъийила хӀабургъиялдасан гӀицӀлъуларила. Бищунго лаззаталда, кепалда вугеб маха телефоналъ ахӀун бачӀуйла эбел хванин абун. Бищунго лаззаталда, рахӀаталда вугеб махалъ, жакъа гӀадин, жив гӀадинасев чи вугоде рахӀаталдайин абун, ахӀун бачӀуйла вас фаракъалъанин абун. Гурищха? Гьеб ккола дуниял. ولا ينفك سرورها عن المنغصات. Ай гьелъул руххел жиб бичун кколарила къаяздасан, захӀмалъалабасан. سلامتها تعقب السقم. Гьелъул сахлъи-саламалъиялда хадуб унти бугила. Цо кӀикъуйлъеги вахун, гьанжего-гьанже дуниялалъул герой вахъулеб махалъ, байбихьула дол цо немцазул кинабазда цебе бихьизабулаан, цо рачӀалда цӀаги рекӀун самолет гӀодобе буржун вачӀинеб. Байбихьула кӀикъуйлъа гӀодов вуржун вачӀинев. 50-лъе вахули вахулари, 60-лъе вахули вахулари, 70-лъе точно вахуларо цо хасал килщаз рикӀкӀизе чи гурони. Дов хула, досул цӀар лъураб цӀар щив асдайин абула, гьавилаха дов ГӀалил цӀар лъурав. Гьав щивин абула, гьав вугила ГӀумарил цӀар лъурав. Гьелъ ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулаанила: «مات فلان», цо фуланав чи хванин рагӀидал, цо къо букӀинила «مات عمر», ГӀумар хванин абулебги, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар хваралдаса, радияллагьу гӀангьу, чан ГӀумар хвечӀев, чан ГӀумарил цӀар лъечӀев? Рес гьечӀо нилъ хунги нилъер цӀаралги лъечӀо. Ванисан лъазе ккола инсанасда жив улеб поезд гьеб рукъ гьечӀеблъи, гьеб бугеблъи вагончик, временный жо, жив цо бакӀалде щвезавизе вугев. Амма чиясда кколеб бугони жив вугев вагоналъул купе, жиндир цинги рукъин, вега-вахъун гъува жив вукӀулев, чанго санабаз рахӀаталда абун, гьесдаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес буги? ГьечӀо. Гьелъ нилъеца абуларо дуниял гьабугейин абун, нилъеца абула гъосда лъай, жив вагоналдайищ вугев, рукъувищ вугев абун. Гьелда гьоркьоб батӀалъи лъаларев чиясул гӀакълу букӀизе рес буги, гьев чиясул гӀакълу букӀулар, гӀакълу букӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеасан ккола. ونعيمها لا يثمر إلا الحسرة. Ва гьелъул нигӀматазги пихъ баларила хӀасрат, ракӀ бухӀи гуруго, والندم, пашманлъилъунги гуруго. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда бечелъиги мискинлъиги кӀиябго ккола цого жо, аслу халабун жиндие кӀиялъего щибго къимат гьечӀеб, жиб букӀеблъи васила, нух Аллагь разилъиялде нилъеца жиб кквезе. Мискинлъи бугони, мискинлъиги ккун, бечелъи бугони, бечелъиги ккун. Гурищха? Гьеб кӀиябго нилъеца Аллагь разияб куцалъ жиб хӀалтӀизаби. Гьел Суратул Фажралъул 15-абилеб, 16-абилеб, 17-абилеб аятазда хъвалеб ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان, инсан абунани, إذا ما ابتلاه ربه, Аллагьасила гъосул хӀалбихьалаби гьаричӀеб махалъ, فأكرمه, Аллагьас гъо кӀудуги гьавураб махалъ, ونعمه, Аллагьас гъосие нигӀматалги кьураб махалъ, فيقول ربي أكرمن, гъос абуйла, жив жиндир БетӀергьанас хира гьавунин абун. Щибго имтихӀанги хӀалбихьиги гьабичӀо гъосул, хӀарч гӀади хӀал хьезегӀан буцӀцӀиги кьуна, гьанже гъос жиндехунгун вуссун абула, жив гӀадин лъихьи хьарав Аллагьас хира гьавурав чи вугодайин абун. Гъосда гъодин ккунха, гурищха? وأما إذا ما ابتلاه, Аллагьас гъо балагьалъукье ккезавичӀеб махалъ, فقدر عليه رزقه, Аллагьас амма гъосие ризкъи къараб гьабулеб бу, мискинлъи гьабулеб бу. فيقول ربي أهانن, гъос абуйла, валлагь, Аллагьас дун гӀодивегӀан гьавулев вуго. Гъосда ккун, бечелъи бугони тӀадегӀан гьавуна, мискинлъи бугони гӀодивегӀан гьавунайин абун. Гъосдаги лъачӀого гъолда бараб щибго жо гьечӀеблъи Аллагьасе мутӀигӀлъиялда бараб букӀи тӀадегӀан гьавиги гӀодивегӀан гьавиги, гурищха? ТӀадегӀан гьавиги гӀодивегӀан гьавиги. كلا, Аллагьас абулеб Къуръан кисайила, بل لا تكرمون اليتيم. Ай кӀуду гьави гьелдалъун гьечӀила, кӀуду гьави бугебгуйла Аллагьасе тӀагӀат гьабиялдалъун, гӀодорегӀанлъиги бугебгуйла Аллагьасе гӀасилъиялдалъун. كلا بل لا تكرمون اليتيم. Нужецайила ятим хира гьавулев гьечӀила, гъосда квер чӀван. ولا تحاضون على طعام المسكين, мискинчиясе тӀагӀам кьеялдалъун цуя-цуял гьесизеги гьарулел гьечӀила, гьеб бугебгуйла кӀуду гьари. Гурищха, кӀуду гьари кколарила хӀарч гӀадин кисай цӀуна гӀарац букӀи. وتأكلون التراث أكلا لما, нужецайила цоцал хӀукъукъалги кколел ругила буцӀцӀиги, хасго ирсалъул бакӀалъулъ, нужецайил кколелгуйла. وتحبون المال حبا جما, буцӀцӀиги бокьулеб бугебгуйла кутакаб бокьиялъ. Цуяс чӀужуялда абун буго, жиндие мун юкьизе бокьанани, дуца гӀарцул бицуген жиндиейилан. Гурищха? ГӀарцул бицуге. Гьелъ гӀарцуда хъатӀиб жакъа бищунго рихулеб жо. Бищунго рихулеб жо. Гьелъ нужее тӀаде гъоркье вачӀизе цо чи чӀалгӀараб маха, нуца гъосие гӀарцул биц. Ле, цо лъагӀалидаса кьелин 100000 гъурущ, кьен 200000 гъурущ, хадув живго вачӀуларо дов. БичӀчӀулев гури? Я. Амма нилъ рукьарав чи, нилъеца миллион абуниги тӀухдасан вачӀунги чӀоларо. Мисалалъе босани, Увайсул Къарани, радияллагьу гӀангьу, аварагасухъе вачӀарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, миллионал абун жинда букӀараб ананиги, нахъе къалаани гъов, кидавцин къалароан. Гьелъул Расул ХӀамзатовасул рагӀи цӀакъаб рагӀи буго, гьал нужеца мугӀрул тӀугьи, рукъзал, минаби, русаби ще рарел, гьубулчиясе вачӀизе захӀматаб бакӀалда абидал дос абун буго, жал рукьулев чи кир жал ругониги жодохъе вачӀулила, вукьуларев чиясе жодохъе вачӀунги гьабизе жо гьечӀин абун. Чанго чи вуго диналъул вац, нухда трассаялда дов диналъул вац вукӀичӀан, досухъе жаниве щвезе вукӀичӀев чай гьекъезе, цо кӀиго-лъабго километралъ довегӀан вукӀарав, гьаниб прощай гьабун ине вукӀарав. Додинав, диналъул вац, трассаялдасан ине бегьиларищха? Бегьиларищха? Гьелъ рукьи, гьеб хӀакъикъаталда жакъа къуялъ бусурбабазе бищунго кӀварги бугеб, бищунго къварагӀизеги къварагӀараб жо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда рехсулеб ккола: «إن الله يحب العبد التقي», Аллагьасе бокьулила Аллагьасукьа хӀинкъарав лагъ, الغني, бечедав. Щай гьаниб ат-такъи абун цебе бахъараб? Щай гурелъидал, такъваялъул нухалдасан гьечӀеб боцӀи гьеб икрамлъун кколаро, гьеб хиралъилъун кколаро. Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун гуреб боцӀи букӀула я гъасб, хӀалица бахъараб, яги рибаялъул нухалда жинца тӀалаб гьабураб, яги чияр хӀукъукъал ккураб. ХӀакъикъаталда Аллагьасе гьеб боцӀи бокьулин абизе бегьилищха? Бегьуларо. Гьелъ хӀадисалда жаниб, Къуръаналда жаниб жиб-жиб рагӀи цебе-нахъе бахъиялъулъги магӀна букӀула. Цониги жо букӀуларо магӀна гьечӀеб. Цо хӀарп тӀаде цӀикӀкӀизабиялъул жиндирго хасаб магӀна букӀула, цо хӀарп камиялъул жиндирго хасаб магӀна букӀула. Гьелъ абуна: «إن الله يحب العبد التقي», Аллагьасе вокьулила Аллагьасукьа хӀинкъулев лагъ, الغني, бечедав, الخفي, фитна-балагьалъул замания жив вахчарав. Фитна-балагь, халкъалда гьоркьоб фитнаби ругел замания жив вахчарав, гьединав вокьулил. Гьеб буго Муслимица бицулеб, цинги жиндир СахӀихӀалда жаниб. Гьединанго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рехсулеб ккола: «ليس الغنى عن كثرة العرض», бечелъи гьечӀила дур къайцӀа гӀемераб букӀи. Доб къайцӀа гӀемераб букӀи, гьеб гурила бечелъи, «إنما الغنى», бечелъи бугебго «غنى النفس», дур нафс, мун вукӀи Аллагьас дуе кьураб жо гӀаравлъун. ГӀей чиясул гьечӀунани чи вукӀула гьаб къварагӀун, доб къварагӀун, доб цуяб къварагӀун, гъоб цуяб къварагӀун. Цо магӀарухъ мухъалда цуяс бицулеб бу, базаралда жал ругеб маха цуяв вукӀанила дуе базаралде вачӀун. Цебехун квер беканила гьасул, хадубехун бух беканила гьасул, живгоги заман бачарав 60 лъарав чи, цо чанго нусилъе бахараб гӀакаги бугев гьасул. Гьанже базаралда абунила, цо 500 азарго бугеб машинаялъухъги балагьун, гьаб жо бусизе кӀоларев чи гуринха жив вугев гьаб добин абун, гьанже цинги щив абураб, нахъасеб къуялъ трансформатора тукки кьабун лъун вуго гӀоду, жакъаде хве, метерде хвелейин абуха. БичӀчӀулев гури. غنى النفس. Нафс букӀи Аллагь жиндие кьуралъе шукру гьабулевлъун. Нужеца халабе, дун гьитӀина маха чӀехӀиязда цӀакъго цӀалъала, гьагъаб шестёрка машина бугев чи вукӀана кутакалдасан ценный чи. Гьев Волга бугев чи вуккулан двухсотка буго гӀадинасев чи, гьел хӀакимзабазулгуни букӀараб жо эб гуро бугеб. ХӀакимзабазулгуни букӀараб жо эб гуро бугеб. Нужеца халабе, кагӀан гьитӀинаб Ака машинагицин, хасало къуялъ бакун пичги цо чи Махачкалде щвезавулев вугунани, гьебгицин нилъер умумузе щвечӀеб нигӀмат гьечӀищ, бакун пичги хинго щвезавулев вугев тӀураб асфальт нухалда. Гьаб дуниялалъул гӀатӀилъи чиясе гӀоларо лахӀдуялъул лъун гурунан. ХӀуцуса Нажмудин, мунагьал чураги, жиндир бечедав чи вукӀарав вуго. Цо къуялъ пикру гьабун буго гъос, пуланаб гӀиялъе жоги къинлъанани, жиндир чахъабазул пуланаб къадар гӀолин абун. Цинги кантӀарав гъос бицула умумуз, гӀудусаги бусун ракь бадибе щванила, гьаб ракьуца гурони мун дурхъ берал гӀурцӀуларин абун. Гьелъ аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисул къудсалда: ГӀадамал лъимаде кӀкӀал цӀураб месед букӀарани, цуги тӀалаб гьабилани. Цуги букӀарани, цуги тӀалаб гьабилани. ГӀадамал лъимадул чехь гӀурцӀуларила ракьуца гурунинан. Гьелъ исламияб дин, динияб бичӀчӀи гьеб ккула чиясе бугеб ограничение. Ограничение. Нилъер жиб-жиб жоялъе ограничение букӀула. Гурищха? Жиги-жиги муцӀа рагьулеб махалъгицин, муцӀида нахъалъун букӀула резина тӀад къазабураб маххул гӀучӀ, ограничение, къадалда кьабун щибабизе, къадалъул штукатурка гӀудубе гъунезабичӀого букӀиз. Дин ккула нилъер бетӀер къетлъги кьабун, нилъ гьаглъичӀого рукӀизе дуниялалъ, дуниялалъе бугеб ограничение. Гьеб ограничение бахъун хадуб, гьев чи чӀезавизе кӀоларо я гӀажалалъ, я балагьалъ. ТӀукӀа жоялъ гьев чӀезавизе кӀоларо. Гьеб жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб гӀемерисезе ккараб унтик. Гьелъ аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Лайсал гъина гӀан касратил гӀарад», бечелъи гьечӀила къайи гӀемераб букӀиялдасан, «иннамал гъина гъинан нафс», бечелъи бугебго мун Аллагьас кьураб гӀунчӀе, гьеб буго ал-Имамул Бухарияс бицулеб бугеб. ГӀунчӀечӀуни щибха букӀулеб? ГӀунчӀечӀуни чи вукӀула бешени гьве гӀадинасев чи, киб кӀалбанги цо жо жинца гӀам гьабизе къварарав. Гьеб буго Ибрагьим бини Адгьамида цӀехедал: «Кайфа ант, кин мун вугев?» – абун. Ибрагьим бини Адгьам гьев ккола чӀехӀиял вализабасан, шайихзабасан чи. Гьесул хӀакъалъулъ хъвалеб ккола гъовила ГӀиракъалъул рахъалда бугеб. Цинги ха цо шагьаралда валилъун вугев заманиялъ бетӀерлъун, гъосда рекӀеде кканила жинца цо дуниялги гӀуцӀилин цадахъин абун. Гъоб сордоялъ къасе гъосул тӀухдеги рахун, Аллагь лъалел гӀадамалха, тасаввуфалъул агьлу гъов лъугьанила жвар гъикьвагьи цо жал гьаризе. Ас ахӀанила: «Ле, нуж щиб абулеб жиндир тӀухдайин?» – абун. Гъоз абунила: «Варани балагьулев вугинха билараб». Гъос абунила: «Жиндир тӀухдайищинха варани балагьулев?» Гъоз гъосдехун абунила: «Гьаб дур тӀухда варани балагьулареб киниги, гьел дур пикрабазда гьоркьусан Аллагьги лъаларин», – абун. БичӀчӀулеб гури. Гьединал чӀехӀиял чагӀазасан ккола Ибрагьим бини Адгьам, гъосда мун кин вугев абун цӀехедал, гъос абурал байтал ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалел. «НуракъигӀу дуньяна битамзикъи динина», нилъ ругила нилъеца нилъер дуниялалда рукъи балеб динги къунцӀун. «Фала динуна ябкъа вала ма нуракъигӀу», я дин хутӀичӀила нилъее, «вала ма нуракъигӀу», я нилъеца лъурал гъо рукъаби хутӀичӀила. Гьелъ буго исламский мир жакъа нахъе ккараб. ХӀакъикъаталда гьал байтал ричӀчӀунгутӀиялъ. Нужеца халабе, Швейцариялда мискин чи гьечӀила. Япониялъ щиб абураб, цебего чанго суна цебего гъоз годовщина гьабуна, Япониялда цинги жо лъаларев чи гьечӀин абур, киналго образование бугел ругин абун, неграмотность гьечӀин абун. Бусурбабазда жаниб чан гьечӀеб неграмотность. Гьединанго нужеца халабе Германиялда жаниб кинаб бугеб экономический цебе цугидаб. Гьелъ гъоб динги къунцӀун дуниялалде рукъи бараб махалъ, я доб дин хутӀичӀо, я дуниял хутӀичӀо, дуниял гьабулеб дуниялалъул агьлуялъул дуниял гӀаги бугурищха? Гьелъ гъоб бусурбаби жал хутӀана цуниги гьеб гьечӀелъ. «ФатӀуба лигӀабдин асара Аллагьа раббагьу», руххел бугила лагъасе Аллагь тӀаса вищарав Халикъ БетӀергьанлъун, «ва жада бидуньягьу лима ятавакъагӀу», жиндир дуниялалдалъун жив сахавалъизеги сахавалъарав, «лима ятавакъагӀу», ай, жив ине вугеб жуялдеха. Жив жинде щвезе вугеб жуялде, жиндие лъугьине бугеб жуялде жив сахавалъизеги сахавалъарав, къиямасеб къуги ккезе бугеб жо, хвел-хубги нилъеда бихьизе бугеб жо, гьелъие жив сахавалъарав чи, гьев чиясе бугила руххелинав. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нилъеца сияралъул дарсазда бицунарабги ккола. ХӀакъикъаталда, коммунистазул заманиялъ идеология букӀун батаниги мекъияб, нилъ уже ине руго цоги батӀаяб карачелалде. Доб ралъдалъ чурдулеб маха чиясда речӀчӀун бачӀула цо карачел. Досда ккезе бегьуларо доб ралъдалъ цо гурони карачел букӀуларебин абун. Доб карачел жеги гьитӀинаб букӀизеги бегьула доб. КӀиабилеб речӀчӀаралъ гӀодов ккезавизеги бегьула доб. Коммунистазул заманиялъ нилъеда речӀчӀараб карачел неца кӀудеблъун рикӀкӀуларо. Жакъа нилъеда речӀчӀизе ругел карачелал гӀемералу. Рыночный экономика, цинги хъван балеб гӀарац, метер-сесал рачӀизе ругел гӀемерал дураниса гӀадамал нилъехъе, гурищха, ридала, доздасан щвезе бугеб гӀемераб гӀарац, гьебмахалъ гъоб гӀарцуца гьаг гьаризе ругел гӀадамал, гьебмахалъ гъоб халкъалда бичӀчӀизе гьечӀеб мацӀ, гьелъ кинабго жо нухда ккола, чиясда жив щив абун лъараб мах. Мисалалъе босани, цо завод бугунани, яги цо фабрика бугунани, гьеб заводалъул директорасда директорги лъалев вугунани жив щив абун, секретарасда секретарги щив абун лъалев вугуни, хӀалтӀухъанасда хӀалтӀухъанги лъалев вугунани, жив-жив чиясда жинди-жиндир уполномочияги лъалеб бугунани, гьеб бакӀалда хӀалтӀи лъугьинарищха? Лъугьинаха. Гьаб дуниялалъул рухъа, мисалха, нилъеда нилъ лагъзал рукӀиги лъалел ругони Аллагьасул. Гьаб дуниялалъе Халикъ, кинабго кверщел хъатикь бугев БетӀергьан вукӀиги лъалев вугунани, гьев Аллагьасул рахъалдаса рачӀарал илчизаби, анбиял-русулал гьелги лъалел ругунани, дол анбиял-русулазул секретаралги лъалел ругунани, дозул замалги лъалел ругунани, малъарабги гьабулеб бугунани, гьебмахалъ нилъеда лъазе кколаха, нилъ гьебмахалъ нормальный чи рукӀулелъи, гурищха? Амма жив-живасда кисай хал гьабун, жив директориланги кколев вугунани, начальникиланги кколев вугунани, гьеб бакӀалда бардакищ букӀизе буго, гьеб бакӀалда гӀадлуйищ букӀизе буго? Щиб букӀизе бугеб? Жакъа къуялъ нилъее къварагӀараб жо нилъеда лъазе дун щив, дун Аллагьасул лагъ вукӀи лъанани, валлагьи, проблема решать гьабула, будун-дибирзабаз решать гьабизе щибго дагӀба-къецги букӀуларо. Абу-Бакар асхӀабасул заманиялъ букӀичӀеб киниги, радияллагьу гӀангьуясул, ГӀумар асхӀаб вукӀарав судья, чанго лъагӀел, цинги-ха лъагӀел муцӀал улел рукӀарал гӀадан чи вачӀичӀого хӀукму къотӀизе. Ще, жив-жив чиясда жив Аллагьасул лагъ вукӀиги лъан, жиндие кьураб хӀалтӀуда цо чи гьадаб хӀалтӀуца ккун вугунани, нарушение дов чияс гьабили? Гьабуларелъидал. Нилъеца нилъер дарс гьаниб лъугьулеб буго, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида нилъеца нилъерго тариху ташригӀалъул дарс байбихьизе буго, гьеб жакъа кӀвар бугеб масъала букӀи хал гьабун, гӀаммаб халкъалъеги мутагӀилзабазеги тӀоцебе диегоги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.